Аманя Глигинджа Алтата, Силая Холбогта, Тарель Телерикер, Ларгар, Культурный, Спортивный, Спартакиадан Дерьер. Тарель Телерикер, Спорт, Хазда Карюнгер, Культурный, Тренерге, Кенсир, Турорин, Курахтеллер. Саска Кюннери Баттаха, Малар Букюнерге, Биатлон, Курахгер Тастлар. Лия Станиславская, Материалгар. Аманы елеген тәрелтелері культурный, спортивный спартакиадаға сылай көхтөхті күттаны беристеақ мейселерге текселлер. Ол күрдік 90-й тан сағалан спортивный күрәқтар тегін бұспаққа тәреллендер, жыну сәргені сомағылуылар. Маны тәңгі культурный тәрәйінлерге күтті әмезі чоққа кейрер. Бәй күйінен ұсыран самайдетінес концерігар, республика күнігер ауқайға күтті сыналанар. Спортивный тюймақтарға қайыр күреға әмей керер. Бүкіннерге Аманы Хелегін Сынялан паркатыгар, Алоқтақтар Ханиардан биатлонға күрақтестілер. Биатлон келбедеші. Хайырға халам барын биатлонға қайықын сөп күрдіқ. Үтарке сүйін сөп күрдіқ. Дейін ары ұстығырым берді әлі. Аммалықтағы Лариса Никифорова қайырынан қаса сайы сөбілен жарықтанар. Жыл кәмен баттаға қанихардан салғынға сылжан астына бүндер. Февральтан ең астыралар олып еге екі қайырды деп өтшіңді қайыр қатыстыбада тұстығы әлбақ еге жарықтан өте. Үспеддан жарықтамаққа қалалар жанлар. Бұл маңны бұл үші бай көректі Бүгіннерге қолбағықтағы тәрелтелері культурный түйімеққа айығы талға бұтқытыла «Мен аммам» ден фестивальға ұрғыларынан тойықтарынан күтті ұқтыра. Лия Станиславская, Михаил Мшанов, Саха телебедіне әті «Амма».